zapowiadam z wielką przyjemnością. To mój honor i zaszczyt gościć tutaj naszego wspaniałego Haralda Kautzwela. It's my honor and pleasure to introduce you to Polish audience and we give you the voice. Thank you for being with us. Good afternoon. Is it loud enough with the mic? Czy wszyscy słyszą? Okay. When I thought about talking to you today, I had two problems on my mind that needed to be solved. Kiedy myślałem o tym, o czym będę do was dzisiaj mówił, miałem dwa problemy na mojej myśli, które powinny być rozwiązane. One comes from the fact that I deal with the 5% news that are too bad to believe. Jeden problem dotyczy tego, że omawiam 5% problemów, które są za negatywne, są aż tak negatywne, że ciężko w nie uwierzyć. And when you do this, you also come across the 5% of the news that are too good to believe. Ale z kolei jest te 5% informacji, które z kolei są za pozytywne, aby również w nie uwierzyć. And this is the more difficult part to communicate. To niestety to jest ta cięższa kwestia, cięższa część tej mojego przekazu, który muszę wam przekazać. Because when people realize that their problems are solved, it feels like the game has been stolen from them. Ponieważ jeżeli ludzie czują, że problem został rozwiązany za nich, to jest tak, jakby ich gra została, ta gra została od nich odebrana. And that feels bad. I to niestety, ale to się czuje negatywnie. Okay. One question to the audience: how many people do not know my previous scientific work about transhumanism, black magic? Pytanie do wszystkich państwa: kto z państwa nie wie nic na temat mojej pracy naukowej, na temat czarnej magii? Czarnej magii, przepraszam. Okay. Magii. Then I will give a very, very, very short summary. Będzie to bardzo krótkie podsumowanie, tak więc w skrócie. I analyzed the chemtrails as an environmental scientist. Jako środowiskowy naukowiec analizowałem zawartość smug chemicznych na niebie. And we found 3 generations of transhumanistic technologies within the chemtrails. I znaleźliśmy 3 generacje technologii transhumanistycznej znajdującej się w środku w smugach chemicznych. And they were designed to turn us into biorobots. Które zostały zaprojektowane po to, aby stworzyć z nas biorobotów. When looking for the political background, who does this? Skupiając się na zapleczu politycznym, kto to stworzył, kto za tym stoi, we had to realize that actually this planet is run by black magicians. Musimy sobie uzmysłowić i zdać sprawę z tego, że ten świat rządzą czarni magowie. We had to realize that this planet is not at all what we think it is. Musimy sobie uzmysłowić, że ta planeta nie jest tym, co myślimy, że jest. Actually, this planet is a madhouse of humans who practice black magic rituals from morning till evening without even knowing. Jest to dom wariatów składający się z ludzi, którzy praktykują czarną magię od rana do wieczora, nie zdając sobie z tego sprawy. We torture and kill and scoff animals to extract the pains from their lives. Zabijamy, torturujemy zwierzęta po to, żeby wyekstraktować bóle
negatywne energie z nich. We torture and kill each other to extract energy of ourselves. Również zabijamy i mordujemy siebie nawzajem po to, żeby wyciągać negatywną energię. And on different levels of this creation, this energy is used to rule the planet in a similar way that it once was ruled by love through God. I na różnych poziomach ta energia jest wykorzystywana do kontroli tego świata, tak jak kiedyś również energia miłości była w pozytywny sposób wykorzystywana w celach kontroli tutaj tego świata. So this was about good and evil in the old-fashioned way. Więc mówimy tutaj o walce pomiędzy złem a dobrym, w tym tak w staroświecki sposób. And in the research, this started to connect to the biblical stories of deterioration from paradise, what happened back then. I w starożytnej historii, w zapisach biblijnych mowa tutaj o deterioracji nieba. I published all these things. I risked my life quite a number of times doing this because we were standing against the intelligence community, all of them. Opublikowałem to wielokrotnie i bardzo często ryzykowałem również publikując te materiały z uwagi na to, że kontrowersyjne tematy opisywałem. But the most severe attacks came out of the black magic realms. Lecz najbardziej drastyczne kwestie były poruszane i zagadnienia były poruszane które były związane z czarną magią. This part is the part that is kind of known to public by now. Ta część czarnej magii w tej chwili obecnej jest dla większości z nas znana. Now there are new developments that are part of the 5% of the news that are too good to believe. W chwili obecnej jest nowy rozwój tej części pozytywnej, tych 5% pozytywnej informacji, która jest znana. And it started with a temptation I was subject to. Zaczęło się od pokusy, której byłem częścią. I was invited to England to open in a ceremony an Ark of the Covenant. Zostałem zaproszony do Anglii w celu wzięcia udziału w ceremonii otworzenia Arki Przymierza. And it was supposed to contain pure love and kickstart a peaceful revolution on this planet. Które rzekomo miało rozpocząć erę miłości na ziemi. But it turned out that actually the Arks of the Covenants, because there are many of them, are the same as the box of the Pandora. Lecz okazało się, że Arki Przymierza, ponieważ ich jest wiele na tym świecie, są pewnego rodzaju pudełkiem Pandory. And it would have kickstarted another 16,000 years of self-destruction and torture on this planet. Co przyczyniłoby się do rozpoczęcia 60 000 wojn na tym świecie. So now we can start with the good news. We didn't open it. Tak więc możemy jednak teraz przejść do tych pozytywnych informacji. Dobra informacja jest taka, że tej arki nie otworzyliśmy, tak. And on the way to this decision, I was contacted by, at first hand, by a German couple with a little boy living abroad. But they had the ability to give me information that was not available anywhere else. W trakcie podróży w celu dokonania tego rytuału skontaktowali się ze mną niemiecka para z dzieckiem, która przekazała mi informacje, miałaby przekazać informacje, konkretne informacje. Maybe we can start with the information bit, because this is what everybody is used to digest. There will come more that is not coming on the intellectual level. Może skupmy się na informacji, które każdy jest w stanie przetrawić. Okay, go ahead. And the first thing they gave me was the
full history, what happened when we talk about the deterioration from paradise. I pierwszą z informacji było to, co się tak naprawdę stało podczas tych początków deterioracji nieba. Our planetary system was completely inhabited, also the other planets. Nasz system planetarny był całkowicie niezaludniony, również inne planety. Most of them by humans or humanoid races. Was inhabited or Was. Przepraszam, był zaludniony. Również na naszym świecie, zarówno jak i na innych światach. And many of these planets got into contact with what we call the fallen angels. Wiele z istot na tych planetach miało kontakt z czymś, co możemy nazwać upadłymi aniołami Or the archons. lub archontami. And these beings were on one hand guardian beings, like angels. Te istoty były z jednej strony coś w rodzaju archaniołami, którzy stróżami archaniołami. They look like these half-grown angels on the cover of the Ark of the Covenant. Mniej więcej przypominały aniołów, którzy są umiejscowieni właśnie na Arce Przymierza. And they felt responsible for humanity. I czuli się odpowiedzialni za ludzkość. And but they were fallen angels, which meant that they are not connected to the one source, to God. Lecz byli to tak naprawdę upadli aniołowie, którzy nie byli połączeni ze źródłem wszechświata. And apparently they went mad over this. I prawdopodobnie oszaleli, w związku z tym oszaleli. So if you are not able as a guardian being to administrate a biosphere with love, you start to administrate it with different energies you can get hold of. Więc jako taka istota, taki stróż, nie jesteś w stanie wesprzeć planetę, biosferę, zaczynasz wspierać w negatywny sposób planetę. And most or all of the other planets in our solar system went into self-destruction. I większość planet w naszym Układzie Słonecznym weszło w proces samodestrukcji. So Earth 16,000 years ago was half inhabited by refugees. 16. 16 000 lat temu planeta Ziemia była częścią of the universe? Half of the Earth was inhabited by refugees from other planets. Połowa z planety 16 000 lat temu była zamieszkana przez uchodźców, międzyplanetarnych uchodźców. And this is what we call Atlantis today. Jest to coś, co obecnie nazywamy Atlantydą. And they already were under influence of the archons. Którzy wtedy już byli pod wpływem archontów. And the other half was inhabited by Earth-type humans. I druga połowa Ziemi była zaludniona przez ludzi pochodzących z Ziemi. Which were focused on spiritual development, not on technological. Którzy byli skupieni na rozwoju duchowym, a nie technologicznym. And fully lived within the divine order of things. I którzy w pełni żyli z boskim porządkiem. And what happened then is what now today is known as the crack of Atlantis. It was. I to jest coś, co teraz można nazwać jako szparą, szczeliną Atlantydy, rozłamem Atlantydy. It was a little group of 5 Atlanteans who massively dealt with the archons and got high tech delivered by them. Była to grupa 5 istot z Atlantydy, którzy bardzo ściśle współpracowali z archontami, mieli dostęp do technologii i rozwijali tę technologię. And they constructed a stargate in outer space with the devices on Earth, but the gate outside. Którzy stworzyli coś w rodzaju gwiezdnych wrót w naszym Układzie Słonecznym. And the other side of the stargate was opened in the planetary system where
another planet just had self-destructed under the guidance of the Archons. I gwiezdne wrota te po drugiej stronie otworzyły się w miejscu, w którym była planeta, istniała planeta, dopiero co, która została zniszczona właśnie w procesie, w wyniku działań archontów. And what they delivered through the Stargate was a swarm of meteorites of the black goo of the self-destructed planet. I co miało miejsce, to przekazanie meteorytów z tamtej strony planety, która została zniszczona, która zawierała dużą ilość czarnej mazi. They brought in ships with the Arks of the Covenant that contained the trauma signature of this self-destroyed planet. I te meteoryty zostały przetransportowane w Arkach Przymierza, które zawierały sygnaturę traumy tej zniszczonej planety. And they brought in maybe 12 million beings, not with bodies, just on the being level, on the energetic level, that were looking for a new planet to incarnate on. I również wraz z tymi Arkami Przymierza zostały przetransportowane przez tą gwiezdne wrota istoty, 12 000 istot nie w formie cielesnej, 12 milionów istot nie w formie cielesnej, w formie energetycznej. Just to understand the black goo part, black goo is a natural liquid that functions as a quantum computer and that mirrors the consciousness of an entire biosphere. Żeby wyjaśnić, czym jest ta czarna ciecz, jest to coś w rodzaju kwantowego komputera, który ma funkcję the whole biosphere, you say? Biosphere. Mimics biosphere, or is it the biosphere? It is the biosphere? Or? It is. The black goo is contained within the inner part of a planet. It goes together with the crude oil. Ta czarna maść jest zawarta wewnątrz planety i również jest ulokowana w oleju, w ropie. It is the substance that builds up the ley lines. Jest to substancja, która tworzy linie geomantyczne. And it not only mirrors everything that is felt or thought in the biosphere on top of the planet, it also remembers everything Nie tylko odzwierciedla to, co istnieje na powierzchni planety, ale również pamięta to, co znajduje się na powierzchni planety. And all beings on a planet are on quantum level interconnected with this substance. Wszystkie istoty na tej planecie, na planetach bez względu, są połączone z tą czarną mazią na poziomie energetycznym. This is what we call instinct. To jest coś, co nazywamy instynktem. Now imagine that the collective memory and consciousness of a planet that just self-destroyed crashes down as meteorites onto planet Earth. Wyobraźcie sobie planetę, która dopiero co została zniszczona i kolektywna pamięć tej planety ląduje na naszej Ziemi. Then all our awareness towards the collective redirects onto this alien black goo, and what we sense is not the peaceful Mother Earth that is living with us, but it is this tremendous trauma signature of self-destruction. I co następuje? Emocje, które związane są połączone z Ziemią, związane ze źródłem energii, źródłem boskim. W tym momencie my świadomie odchodzimy od tej energii. What was long sentence? What was the last one? Tak, odchodzimy od pokoju i miłości w kierunku bardziej braku empatii, mówiąc krótko. And this is what we call the deterioration from paradise. To jest coś, co nazywamy deterioracją z raju. And what it did if you have this line of connection through your feet to Mother Earth and suddenly there's only pain and suffering, you disconnect in the middle of your body. Co się dzieje, gdy mamy połączenie z całym ciałem, linia przebiega z Ziemią, do Ziemi łącznie i nagle to połączenie jest odcinane i w tym momencie mamy w tym miejscu odcięte połączenie z Ziemią.
And instead of being one fish in a swarm of fish, or a bird in a swarm of birds, I zamiast być jedną rybą, która jest częścią gromady ryb w morzu, albo również ptakiem, który jest częścią zbioru ptaków na niebie, everybody is kind of trying to escape into a different direction and asking his brain where to go. And this is the birth of the eagle. każdy z nas zaczyna uciekać w różnych kierunkach i zastanawiając, tworząc ego, mówiąc krótko, indywidualizować. And it is the birth of the free will. Jest to początek wolnej woli. This means that since 16,000 years, there's a big experiment running on this planet. Co wskazuje na to, że przez 16 000 lat my jesteśmy świadkami wielkiego eksperymentu na tej planecie. And we can call this the game of free will. Jest to pewnego rodzaju gra wolnej woli. And on September the 28th, there was a decision, or it was necessary to make a decision. This year. I 28 września tego roku została podjęta decyzja. They could have let me go to England and open the box again, gdzie, and we would have had another 16,000 years of free will. Gdzie pozwolono by mi być częścią wzięcia udziału w rytuale w Anglii, otworzenia tej Arki Przymierza, co spowodowałoby kolejne 16 000 lat gry wolnej woli. But the older guardian beings in this universe had a close look at humanity and realized that we would self-destruct fully within these 16,000 years. The planet would not survive it. Więc ci starożytni strażnicy tego świata zauważyli, że nie przetrwalibyśmy tych kolejnych 16 000 lat, gdyby to nastąpiło. So they decided to end the game. W związku z tym zadecydowali, żeby zatrzymać tę grę. Which meant to capture the archons that are around. Co oznaczało, że zatrzymani byliby archonci, którzy są tutaj wśród nas. To disable all the black magic installations that are within the biosphere. Aby zniszczyć urządzenia pozwalające na czarną magię, które znajdują się w biosferze. To delete the trauma signature in the black goo and the Arks of the Covenant. Aby skasować sygnaturę traumy, czarną maź. And the last part, this is where I started to have the honor to be able to observe what is happening. It is the reprogramming of humanity into the paradise matrix. I ostatnią rzeczą, jakiej byłem częścią, to było deprogramowanie ludzkości w celach powrotu do raju. Miałem honor być świadkiem tego. And now it's getting difficult because we are all somehow stuck in our heads. Staje się to troszeczkę teraz skomplikowane, ponieważ wszyscy utknęliśmy w naszych umysłach. And the things that need to be done and the things that are important to realize or to take home, most of them are emotional. I rzeczy, które musimy sobie uzmysłowić, które musimy wziąć do siebie, zazwyczaj związane są z emocjami. And all I can do is like I can talk from the brain. Also, I can show you how this emotion might feel, and if you are in resonance with my heart, you can dive into this and feel what I feel. I mogę mówić teraz z głowy lub mówić poprzez emocje i tak, abyście wy wszyscy mogli poczuć energię płynącą z mojego serca. And there's no other way because I cannot prove the things that I experience. I nie ma innego sposobu na to, żeby tu udowodnić na to, co ja czuję. But when I talk about it, and when I talk about it from my heart, and when you listen from your heart, then your heart will realize if it is true or not. Lecz kiedy ja mówię prosto z serca i przekazuję tę informację wam również do serca, możecie w stanie to poczuć w swoim sercu. Okay, so the first thing this couple gave me was the information that was necessary to not go to England.
Pierwszą rzeczą, którą się dowiedziałem od tej pary z Niemiec, to było to, żeby nie podróżować do Anglii. The second thing they asked me to do is watch a film. Drugą rzeczą, którą kazali mi zrobić, to jest to, aby obejrzeć film. And this film is called Earthlings. I film nazywa się Earthlings, czyli Ziemianie. Does anyone know this film? Czy ktoś z was zna One ten hand. film? Okay, two. Okay, quite a few. He says awful. Hmm? Straszny? Oh, he says scary. Yeah. Okay. Earthlings is showing a brief summary of what we do with the animal on this planet. I ten film Earthlings bardzo w krótkim, znaczy w skrócie pokazuje to, co my robimy zwierzętom na tym planecie. It starts with pets that nobody needs anymore, Zaczyna się to od zwierząt domowych, których nikt już nie potrzebuje, that are mass killed in gas chambers. które są masowo zabijane w komorach gazowych. It goes to the food industry. Następnie opisuje przemysł żywieniowy, Which systematically tortures animal for a lifetime. który systematycznie terroryzuje zwierzęta na całe życie. Torturuje, a co ja powiedziałem? Terroryzuje, okej. No okej. Dobra, kontynuujmy. And then kills them at maximum pain. I zabija je w maksymalnym bólach. And this is black magic. A jest to czarna magia. In some religions, it is still known that it is black magic. W wielu religiach jest to znane jako czarna magia. The Muslim slaughterhouses are all directed to Mecca. Wszystkie rzeźnie muzułmańskie są skierowane w kierunku Mekki. So the eyes of the dying animals stare at the black goo and insert their life force into the stone. Tak więc zwierzęta, które są zabijane, których życie uchodzi, patrzą się na czarną maź, która jest, energia ich życia jest przekazywana tej mazi. In Asia, most of the mass slaughtering of animals has still the taste of sacrifice. Taste of sacrifice. Większość morderstw zwierząt w Azji nadal ma formę rytualną. The film shows some of the medical experimentation. Film również pokazuje niektóre badania medyczne. The slaughtering of dolphins because they steal our fish. Na przykład jednym z nich jest mordowanie delfinów. Ponieważ zjadają ryby, tak. And if you watch this film, you will have two possibilities. Either you switch off after 20 minutes and go to a bar to get pissed. Jeśli oglądalibyście ten film, prawdopodobnie po 20 minutach przestalibyście oglądać i poszlibyście do baru, żeby się napić. Or you will cry for the next 3 days. Lub płakalibyście przez kolejne 3 dni. And this does something. This is a very healing effect, because when you go through this pain, you reconnect to the animals on this planet. I to robi coś z ludźmi, ponieważ łączy nas z energią zwierząt. And this is basically the first step of the healing of the Paradise Matrix. I jest to pierwszy krok do leczenia tego, uleczenia nas z tego raju. And it changes your life forever. I to zmienia nasze życie na zawsze. When I came here to this place, to this building, Kiedy przyszedłem tutaj do tego budynku, I could not cross Warsaw without crying. Nie byłem w stanie przejść przez Warszawę bez płakania, Because the pain of the Second World War is still imminent in this city. ponieważ ból, który jest związany z II wojną światową, nadal jest obecny w tym miejscu. But nobody feels it. Because you do. You do. Everybody is feeling it. I nikt tego nie czuje, ale tutaj są głosy, że czujecie, tak? So the war.
Sama nazwa Warszawa po angielsku oznacza widziałem wojnę, Warsaw. Okay, so whoever feels it can be proud of himself to be in his heart. Więc At a good ktokolwiek z portion. was czuje tą energię, może być dumny tego, że jest w swoim sercu. And it makes life in a way difficult to be able to feel. I to, częściowo to przyczynia się, że życie jest ciężkie dla osób, które mogą to wyczuć, czują to, Because there's zero tolerance towards cruelty. ponieważ istnieje zero tolerancji do tego, co jest okrucieństwo. And then you understand what this separation from the unity did with us. I wtedy rozumiecie, co oznacza ta separacja od jedności. And what tolerance toward cruelty made us make out of this planet. I co tolerancja do okrucieństwa stworzyła z nas tymi czarnymi, tą ciemną energią. That was the first step. That was easy. I to był ten pierwszy krok, który był tak naprawdę łatwy.